Ekor. Kayak tugu apa ya, Mas? Pancoran. Gue yang ngelan dengan itu. Kok pengen cepet itu kan? Searahnya. Kita kok gini. Saya ini pertama kali, Mas. SOR rasanya. Terima kasih loh udah kesini. Kesannya apa, Pak? Kesannya sih iya ini apa kayak syuting biasa, tetap seru teman-teman. Keseruan itu konsisten. SOR yang kedua itu mengakrabkan kalian ya. Maksudnya adik kakak iso akrab ya? Oh, enggak, Mas. Suami itu cuma gimmick. Tapi sayang ya. Oh, ya lumayan lah. Coba. Apa lagi nih? Anu, Bay. Oh iya. Dari project yang SOR 2 ini kamu terlibat neng apa, Bay? Bisa dijelaskan? Wah, ini cukup banyak saya tadi. Sangat berat. Jadi saya itu penunjuk arah toilet. Nah, pertama. Ya. Terus Sherlock lokasi yang belum tahu ya. Kedua. Ketiga usung-usung sama ibu saya tadi masak. Piring ada. Mangan. Nah, sama ngobrol-ngobrol. Terus kelima usung-usung sama bantu Bapak Puguh. Ma guru art director. Yes. Angel budal bareng. Tanggung jawab. Konsisten dari awal. Budale sing ra iso bareng-bareng. Gur bedane gur kita. Tek jam 6. Kah aku takut. Sebenarnya kalau di lokasi di Manila ini settingnya nggak terlalu banyak sih. Soalnya kan kita ngambilnya nuansanya alam-alam dan bentuk look rumahnya itu udah cakep. Jadi katakan mau ditambah apa-apa lagi kita ya tidak memungkinkan. Mau tambah smoke lebih entek. Mau lampu udah kayak kepadangan gitu. Mau steak pagi banget tekonnya jam 6. Gak iso, Bu. Kita hanya improv aja. Dan kita tertolong lokasinya apik wis kita. Pemuda-pemudi South Africa. Can I say to you, do
to say love with you, and I hope to do. If I have in you, I'll be there for you, and you know it is true. What do you looking for? Well, I know he's your dream, but please you look into my heart. I just do fall in you. You are my destination. I just have one to you. Won't be mine to if I one level and the star. Oh, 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 oh. I think you is way happy every day, but I seem to say, but I won't delay how I find my way. For you say to me, hey, what do you looking for? Well, I know it's your dream, but please you look into my heart. I just do fall in you. You are my destination. I just have one to you. Won't be mine to we fly one level and the star. Si barabira maparao, si barabira maparao, la. Mana tepuk tangannya nih? Waduh, sampai keringetan saya. Thank you loh, Sound of Record telah mengizinkan saya membawakan lagu ini. Ya walaupun lagu ini terdengar vibes-nya menyenangkan, tapi lagu ini menyimpan kisah yang cukup pahit. Karena lagu ini, karena saya ingin nembak cewek pada waktu itu. Waduh, nembak cewek dan ditolak teman-teman. Ditolak tuh karena dia posisinya tuh baru putus sama pacarnya waktu itu. Dan langsung saya tembak dan dia bilang ke saya kalau dia belum siap berpacaran gitu. Waduh, saya sedih sekali, tapi nggak apa-apa. Cinta harus memiliki ya, betul? Namun kampretnya 2 minggu kemudian pacarnya baru kan anjing ya. Kan anjing ya, waduh. Pokoknya untuk kamu, kameranya mana yang hidup nih? Mana, ini ya, ini ya. Semua ya. Untuk kamu yang berinisial N. Lagu ini untukmu kubawakan kembali. Dan saya minta maaf kepadamu karena telah jatuh cinta begitu dalam kepada dirimu. Satu-satunya orang yang aku salahkan ketika aku jatuh cinta padamu adalah guru olahragaku. Karena dulu dia pernah mengajariku berenang agar tetap terapung di lautan. Namun sayangnya ia lupa mengajariku mengendalikan diri pada saat aku tenggelam di kedua matamu. Wes kayak anu ya, kata-kata hari ini wes kayak anu ya. Oke. Dilanjut apa lanjut ceramah ini? Lanjut lagu apa lanjut ceramah ini? Lanjut nyanyi ya. Oke. Untukmu yang berinisial N. Bukan dong, bukan Nana dong, bukan Nana dong. Pokoknya bisa dicari di apa follower saya bisa dicari itu. Saya lanjut ya. Lanjut. Oke. I just do fall in you. I just do fall in you. Oh, I just do fall in you. You are my destination. I just have one to you. Would be mine to if I one level and the star.
kecuali untukmu yang berinisial N. Mungkin apa ya, dari awal episode pertama wajar lah kita masih beradaptasi karena kita baru pertama kali bikin project bareng-bareng. Mungkin ada kendala, wajar karena memang masih adaptasi. Yang kedua ini saya rasa udah mulai flow-nya enak, udah tahu apa yang harus kalau ada kendala, opsi dan plan-nya udah tahu, terus lebih simpel mungkin. Kalau episode pertama kan ada beberapa personil banyak, satu band ada 5-4 personil. Kalau yang episode 2 ini kan lebih solo, jadi simple, lebih cepat waktunya gitu sih. Lebih cepat gitu. Biasanya kan kalau acara itu talentnya yang ikut produksi dah, yang buat acara. Ini kebalik. Yang buat acara ngikutin talent. Meskipun talentnya tadi sempat nunggu ya. Iya. Yang penting komunikasi nih dikuati. Karena kalau sama-sama semangat tapi miskom sama aja. Gak gaduh. Oke. Tetap ya teman-teman lanjut karena ini kan hiburan sebenarnya. 1 hari dalam 1 bulan kita meluangkan waktu. Meskipun editing itu butuh berhari-hari. Jadi ya teman-teman editor yang meluangkan waktu lebih, thank you buat Akar yang support produksi dan praproduksi, post produksinya. Jadi teman-teman yang lain yang pengen cari tahu siapa sih soundmaker di Sound of Record ya, Akar Studio. Kalian bisa follow Akar Kreatif, bisa follow Akar Pictures yang edit videonya. Dan juga gini teman-teman, saya ngomong ke teman-teman yang menonton ya, kalian boleh datang, kalian boleh nonton ketika kita syuting. Harapannya nanti sosial media setelah ini jalan, jadi teman-teman bisa follow up informasi-informasi dari Sound of Record supaya gak usah ragu gitu loh. Maksudnya kita terbuka buat siapapun buat datang dan menonton gitu. Teman-teman yang berminat di bidang visual bisa datang bawa kamera dan ya anggap ini sebagai 1 hari kita bermain-main gitu. Rintik hujan jatuhi bumi, membasahi tanah yang kering. Langit gelap terhempas perlahan, bersinar lagi sang mentari. Aku duduk bersila di atas sofa rumah dan mulai ku susun kata. Aku lalu bernyanyi meredam rasa sepi, ku rindukanmu di sore ini. Dan bila aku tak bisa memelukmu kini,
saat nanti kan datang hari di mana kita akan bersua kembali. Aku duduk bersila di atas sofa rumah dan mulai kususun kata. Aku lalu bernyanyi meredam rasa sepi, ku rindukanmu di sore ini. Oh, oh, aku duduk bersila di atas sofa rumah dan mulai kususun kata. Aku lalu bernyanyi meredam rasa sepi, ku rindukanmu di sore ini. Meredam rasa sepi, ku rindukanmu di sore ini. Di sore ini. Yeah. Ya saya sangat terbuka karena di sini saya konteksnya juga masih belajar, jadi butuh dan pengen menerima banyak masukan. Jadi kalau mungkin ada teman-teman yang bukan mungkin sih, harusnya ayolah ada teman-teman yang tertarik atau mungkin berminat untuk gabung ke SOR sebagai editor atau apapun itu. Saya terbuka dan malah pengen sebetulnya menerima banyak afeksi apa bahasanya. Untuk saya sih ya terbuka ya. Kayak dulu pas zamannya masih SMA kan sebenarnya aku juga passion di dalam hal tersebut. Nah, aku akhirnya cari-cari tahu siapa yang anak hubungannya sama yang tak senengi ini. Akhirnya ketemu kayak Halil, ketemu Udin, ketemu Aldo. Ya gitu sih. Datang aja nggak apa-apa. Jadi gini, dari awal kan saya SOR pertama saya main, terus dan di SOR pertama saya juga ikut bantu kan. Nah terus di SOR 2 ini saya ya juga bantu, tapi untuk ini kan saya masih belajar juga untuk sound engineering. Secara saya juga kuliah musik dan saya pengen belajar lebih lagi. Dan saya tadi agak gabut sih, disuruh buat smoke. Gimana smoke-nya tadi gimana? Oh iya, dipraktekan. Smoke-nya gimana smoke-nya? Saya kuliah di Surabaya. Kamu cerita nggak ada SOR ke teman-teman Surabaya? Ya cerita, saya share ke semua grup-grup Biar di seluruh Surabaya main kesini Surabaya. ya. Nah, itu maksud saya juga. Ya kita ngumpul buat membuat sesuatu, yaitu SLR ini. Dan ternyata untuk yang waktu pertama kali jadi talent itu saya, dan setelah itu mau nggak mau ya tetap saling membantu lah, katakanlah saling ikut serta. Dan ya wis ketika sudah menjadi talent dan kesepakatan awal kita membuat ini, tetap ya udah kita
tetap saling membantu itu. Thank you juga buat teman-teman jadi tahu dan akhirnya setidaknya apa ya, karyaku juga bisa terngiang juga dari enggak sama teman-teman. Satu lagi catatan dalam kehidupan, peristiwa kali ini sangat memilukan. Rasa hati pikiran jadi tak berdaya ketika dalam suasana tak menentu. Cobalah lihat anak-anak hingga orang tua mengalami drama batin yang cukup panjang. Kabar media selalu saja melemahkan daya tahan tubuh sampai menjadi korban. Sungguh kejam dampak wabah ini. Bersabar, bersabarlah, berdoa, berdoalah. Kita akan lalui semua. Tetap sabar dan waspada, lindungi diri. Jauhkan rasa curiga pada sesama. Jangan kau kucilkan saudara-saudaramu yang menjadi korban dari wabah ini. Tolonglah mereka. Bersabar, bersabarlah, berdoa, berdoalah. Kita akan lalui semua. Bertahan, bertahanlah, bersabar, bersabarlah. Pasti semua ini akan berakhir. Bersabar, kami sudah bersabar. Bertahan, kami selalu bertahan.
bersahabat, kami telah bersama bertahan, kami selalu bertahan. Semangat, kami telah semangat. Pasti semua ini akan berakhir. Pasti semua ini akan berakhir. Yang menjadi dorongan adalah teman-teman di sini semua kru itu sangat mendukung penuh karya dari teman-teman yang terutama lokal Bojonegoro ya. Terlebih gini, lagu-lagu yang saya bawakan itu merupakan tren di tahun 2005-an dan itu masih diterima. Ya itulah bentuk apresiasi walaupun kesannya lagu yang saya ciptakan tuh kayak kuno dan sebagainya, tapi teman-teman di sini mengapresiasi begitu sih. Itu yang mendorong saya. Ya, kenapa celetukan dong? Sebelum saya bergabung juga saya berpikir, wah ini mau membawa karya ini yang mana? Kebetulan saya juga sudah punya karya bersama sahabat saya sebelumnya. Nah, terus untuk konsep dan lain-lain, menurut saya ada yang kurang ini dan sebagainya. Akhirnya saya dan teman saya berpikir, oh ini ada lirik, coba kamu bawakan, coba kamu bikin aransemennya, dan coba kamu bawakan untuk teman-teman Sound of Record. Dari situlah akhirnya saya memberanikan diri untuk bernyanyi. Sebenarnya saya sendiri takut bernyanyi, terus terang saja sebenarnya. Tapi ya karena memang saya melihat cuplikan dari teman-teman kemarin, saya merasa wah masa saya nggak bisa sih untuk bernyanyi meskipun hanya sederhana saja. Nah dari situlah saya merasa terpanggil dan mau untuk membawakan karya itu meskipun saya harus sendiri gitu. Saya sangat apresiatif sekali di saat penampilan yang lalu-lalu itu sangat menginspirasi bagi saya sendiri. Begitu kuatnya Sound of Record ini membuat sesuatu yang dalam bentuk karya cipta dari semua teman-teman, para kreator-kreator ini sungguh luar biasa. Ya salutlah untuk Sound of Record. Nah, ini harapan saya ini semuanya selalu rendah hati dan jangan semacam keegoisannya kita jaga bersama, saling menghargai pendapat teman. Kalaupun tidak sepaham, okelah kita mencoba mengerti. Nah itu keawetan sebuah komunitas. Nah, persoalan-persoalan sekecil apapun bisa kita bahas dengan kata-kata, ya kata-kata. Yang penting kata-kata, gak masalah. Oke, thank you Wayu. I just